Hrơi năm, hrơi tal khua tal pă, bơyan 40 hrơi thun C. Tơl kă pơhmư̆ brơi tơ ơi Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Amăng khul ƀing ană plei pla, lu ƀing pô hmư̆ laih hiăp anŭn, gơñu laĭ: Sĭt anai pô ba hiăp Adai. Ƀing pô pơkŏn laĭ: Anai pô Kristô. Samơ̆ hmâo ƀing pô pơkŏn dơ̆ng laĭ: Biă mă pô Kristô rai mơ̆ng Galilê hă? Hră hiăp Adai ƀu laĭ ôh hă, pô Kristô mơ̆ng kơđông djuai Dawid, hăng rai mơ̆ng Betlehem, plơi Dawid dŏ laih? Anŭn yơh, yua kơ Yêsu Khua jing hmâo tơlơi pơklah amăng khul ƀing ană plei pla. Hmâo ƀing pô kiăng mă Ñu, samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh ayư tơngan ƀơi Ñu. Ƀing ding kơna glaĭ pơ ƀing khua tuah hăng ƀing pơčơlah. Ƀing anai laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih ƀu ba rai Ñu ôh? Ƀing ding kơna laĭ glaĭ: Aka ƀu hmâo ƀơi ha sa čô mơnuih pơhiăp kar pô anŭn. Ƀing pơčơlah đaŏ glaĭ gơñu: Tơm gih mơ̆n, Ñu lŭp gih laih hă? Hmâo mơ̆ ha sa čô amăng ƀing khua ƀôdah ƀing pơčơlah tui gưt kơ Ñu? Ƀiădah hơtŏm kơ phung ƀu thâo tơlơi phiăn anŭn, Nikôđem, pô nao bưp laih Yêsu Khua hlâo, sa čô amăng ƀing gơñu, laĭ kơ gơñu: Djơ̆ mơ̆ tơlơi phiăn ƀing ta kôl kơđi sa čô mơnuih hlâo kơ hmư̆ ñu, hăng thâo hơget ñu ngă laih? Gơñu laĭ glaĭ kơ Nikôđem: Ih mơ̆ng Galilê mơ̆n hă? Ĕp lăng mơ̆ng Galilê ƀu tơgŭ ôh pô ba hiăp Adai. Laih anŭn rĭm čô glaĭ pơ sang. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni Khua Yang. Bơni abih bang ta amăng hrơi anai, amăng hrơi năm pơkĕ, amăng hrơi khua tal pă, bơyan 40 hrơi amăng thun C anai. Anai yơh lu ană mơnuih, ană plei pla hăng ƀing pơčơlah. Samơ̆ ñu tơña kơ Yêsu Khua. Đa laĭ ƀing pơkŏn laĭ ƀing anai pô ba hiăp Adai hă? Đa laĭ ƀing anai pô Kristô hă? Samơ̆ ƀing pơkŏn mơ̆n laĭ dơ̆ng: Pô anai rai mơ̆ng kơđông djuai Dawid hă? Mơ̆ng Betlehem hă? Anai yơh ta rĭm rơnŭk anai ñu pơlŭp Yêsu Khua, čơmă Yêsu Khua. Ƀing hơduah, hăng ƀing pơčơlah. Ñu kiăng ñu dŏ grê pơtao, grê mơak, yua mơ̆ pơthâo pô Yêsu Khua, pô pơtlaih bơngăt jua anai. Ñu thâo mơ̆n Yêsu Khua pô rai mơ̆ng kơdlông, ană Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu gưt ôh, tơma ñu ƀu thâo ôh bruă ñu ngă. Anai yơh amăng tơlơi hơdip rơnŭk anai, črŏng jơlô ƀing anai, anai ñu tŭ anai ƀing ding kơna ĕp kiăng nao mă Yêsu Khua. Samơ̆ ƀing ding kơna lĕ ñu pơhiăp kar ƀing, ƀu hmâo pô pơhiăp kar ƀing pô anŭn. Sĭt Yêsu Khua pơhiăp. Mơnuih ta ƀu dưi pơhiăp ôh, hrup Khua Yang pơhiăp, hrup Yêsu Khua anai. Anai yơh ta tơlơi hơdip. Anai ñu yŏng djư či mă Yêsu Khua ƀu dưi ôh. Anŭn hrơi tal dua dơ̆ng, ƀing ding kơna hăng glaĭ ƀing khua tuah hăng ƀing pơčơlah. Ñu laĭ gơ̆ ƀu djă rai pô anŭn pơ anai hă? Ñu pơ anai hă? Tơm ƀing ding kơna laĭ kơ ñu ƀu ka, ƀu sa čô mơnuih kar hiăp rơgơi bĕ. Anai yơh, ƀing anŭn, ƀing pơčơlah đaŏ glaĭ kơ ñu. Tơm gih mơ̆n, lŭp laih ñu hă? Samơ̆ ƀing khua ƀôdah ƀing pơčơlah ñu laĭ tui gưt laih hă? Anŭn ñu pơtăm kơ ƀing tơlơi phiăn anŭn. Anŭn Nikôđem, sa čô Nikôđem ƀing mơ̆ng pơčơlah samơ̆ ñu thâo krăn Yêsu Khua. Ñu tơgưt kơ Yêsu Khua. Ñu thâo Yêsu Khua yơh, thâo tơlơi truh tơlơi hơdip, truh tơlơi hơdip lu. Luč amăng tơlơi hơdip pơtlaih ană mơnuih mơnam tơlơi soh sat ta ngă. Anŭn bruă Nikôđem yơh thâo ƀu hmâo pô ƀing dŭm rơtuh čô, dŭm pluh čô anŭn ƀu thâo. Tơdruh sĭ kiăng pơdjai Yêsu Khua, samơ̆ čô Nikôđem thâo kiăng khăp kơ Yêsu Khua. Thâo mơ̆ng pơgưt. Anŭn ñu bưp rĭm mlam, ñu ƀu năm thâo, ñu năm mơ̆t. Ñu kiăng bưp kiăng tơlơi gŏm, huĭ arăng thâo ñu. Anŭn ñu kiăng bĕ Yêsu Khua. Anŭn ñu amăng tơlơi hơdip rơnŭk anai, anŭn ruah pô đôč. Ruah pô thâo kiăng drưh ang, thâo ngă ang. Thâo kơ kiăng mơ̆ng pŏk mơ̆ng sang mơ̆ng rơdêh. Ñu kiăng ñu lĕ dŏ năm pơ grê, ƀu thâo pô huĭ kơ pô pơdjai bơngăt jua. Ñu, anŭn ta huĭ kơ, anŭn, ƀu huĭ kơ drơi jăn, samơ̆ huĭ ta jing Yêsu Khua. Anŭn ñu ƀu thâo tơ anŭn, anŭn ñu kiăng ñu đĭ ñu pô, ñu ƀu thâo trŭn ñu pô, ñu kiăng ñu sa prŏng hloh amăng lơ̆m rơnŭk Israel đưm anai. Anŭn ñu amăng tơlơi hơdip, amăng Nikôđem yơh, kiăng khăp kơ Yêsu Khua. Ñu thâo Yêsu Khua. Anŭn ñu nao ñu amăng tơlơi hơgŏm. Ñu bưp Yêsu Khua. Anŭn dŭm Yêsu Khua laĭ kơ anŭn Nikôdem, ih anŭn mơ̆ng plơi anŭn Galilê mơ̆n hă? Laĭ kơ Nikôdem. Anŭn yơh tơlơi hơdip, anŭn ñu thâo Yêsu Khua, yơh tơgŭ yơh pô ba hiăp Adai. Pô anŭn yơh, truh ang pô anŭn yơh, hrih jing mơñit lŏn pô anŭn yơh. Amăng tơlơi hơdip pơtlaih mơnuih mơnam amăng tơlơi soh sat. Đăm kơ mơnuih mơnam thâo păt wĭt. Anŭn ta, anŭn amăng bruă ngă ta mơnê pơanăp tui kơ tui anŭn mơ̆n. Ta khăp kơ arăng, ta bơni kơ arăng, hiam anăm bơni kơ ta tŏ. Ta lĕ kơ ta, ta djơ̆ ƀơh, amăng anŭn yơh. Ta bơni hơăp hơôn kơ arăng, kiăng khăp kơ arăng, anŭn tơlơi yôm phăn biă. Tơdah ta lĕ bơni wĭt kơ ta, ta tơmŭ yua, hlơi pơpŭ brơi kơ ta. Anŭn yơh, Khua Yang pơpŭ, dŭm bruă ta ngă, anŭn bruă hơgŏm, anŭn lĕ ta iâu brơi tơnah huă pơthâo. Kiăng thâo, bruă anŭn bruă hơgŏm soh, Ơi Adai thâo, mơnuih ƀu kiăng thâo. Anŭn bruă anai ñu kiăng mơnuih soh thâo. Anŭn tơmŭ yua, tơmŭ hlơi pơpŭ kơ ta. Khua Yang ñu pơpŭ, hrup Nikôdem anŭn. Yêsu Khua thâo, dŭm ñu nao, ñu čuă Yêsu Khua, dŭm ñu bơrkal, ñu djă pơ ih jrao yua phu pơ. Anŭn yơh ta, anŭn bruă hơgŏm arăng thâo, Nikôdem. Dŭm ƀing anŭn ƀu thâo. Anŭn kâo, amăng hrơi anai kâo bơni Khua Yang, dŭm tơlơi kâo ta pơhiăp hrăm kơ ƀing ta mơ̆ng, ư ang Khua Yang bơni amăng hrơi anai kâo pơđĭ tŭm anai.